503. Vous fouillez ma princesse et cherchez des remises. Sont cela les faveurs que vous m'aviez promises? Où sont tant de baisers dans votre affection? Devez être prodigue à ma réception. Voici l'heure et le lieu, l'occasion est belle. Je suis seul, vous n'avez que cette demoiselle. Dans la dextérité ménagea nos amours. Le temps est précieux et vous fouillez toujours. Vous voulez, je m'assure, avec ces artifices, que les difficultés augmentant nos délices. À la fin, je vous tiens. Quoi? Vous me reposez. Que craignez-vous encore, mauvaise, c'est assez. Frère l'âme est absent, ma jauleuse endormie. Êtes-vous bien sûr? Ah, fortune ennemie. Je vais déloyal, ne crois pas m'aveugler. Au milieu de la nuit, je ne vois que trop clair. Je vois tous mes soupçons passer en certitude et ne puis plus douter de tes ingratitudes. Toi-même, par ta bouche, as trahi ton secret. Oh, l'esprit avisé pour un amant discret, et que c'est un amour une haute prudence, d'en faire avec sa femme entière confidence. Où sont tant de serments de n'aimer rien que moi? Qu'as-tu fait de ton cœur? Qu'as-tu fait de ta foi? Lorsque je l'ai reçu, ingrat, qu'il te souvienne de combien différemment ta fortune et la mienne, de combien de rivaux je dédaignais le vœu, ce qu'un simple soldat pouvait être auprès d'eux. Quelle tendre amitié je recevais d'un père. Je l'ai quitté pourtant pour suivre ta misère, et je tendis les bras à mon enlèvement, ne pouvant être à toi de son consentement. En quelle extrémité depuis ne m'ont réduite les hasards dont le sort a traversé ta fuite, et que n'ai-je su faire avant que le bonheur éleva ta bassesse à ce haut rang d'honneur? Si pour te voir heureux ta foi s'est relâchée, rends-moi dédain la scène dont tu m'as arraché. Je t'aime, et mon amour m'a fait tout hasarder, non pas pour tes grandeurs, mais pour te posséder. Ne me reproche plus ta fuite ni ta flamme, que ne fait point la mort quand il possède un âme. Son pouvoir à ma vue attachait tes plaisirs, et tu me suivais moins que tes propres désirs. J'étais l'heure peu de choses, oui, mais qu'il te souvient que ta fuite égala ta fortune à la mienne, et que pour t'enlever c'était un faible appât que l'éclat de tes pieds qui ne te suivaient pas. Je n'eus, de mon côté, que l'épée en partage, et ta flamme de tien fut mon seul avantage. Celle-là m'a fait rendre en ces bords étrangères, l'autre a exposé ma tête en sente sentégère. Regrette maintenant ton père et tes richesses. Fâche-toi de marcher à côté des princesses. Retourne en ton pays avec tous les biens. Chercher un rang pareil à celui que tu tiens. Qui tu manques après-tu? De quoi peux-tu te plaindre? En quelle occasion m'as-tu vu te contraindre? As-tu reçu de moi ni froideur ni mépris? Les femmes, à vrai dire, ont d'étranges esprits. Qu'un mari les adore et qu'un amour extrême, à leur bizarre humeur le soumette lui-même. Qui les comble d'honneur et de bon traitement, qui ne refuse rien à leur contentement, fait-il la moindre brèche à la fois conjugale? Il ne point, à leur gré, des crimes qui l'égalent. Ces vols, ces perfidies, assassinés, poison, ces massacrés, son père épouillé sa maison. Et jadis des titans, l'effroyable supplice tomba sur un cela avec moins de duchiste. Je te l'ai déjà dit que toute ta grandeur ne fut jamais l'objet de ma sincère ardeur. Je ne suivais que toi quand je quittais mon père, mais puisque ces grandeurs t'ont fait l'âme légère, laisse mon intérêt, songe à qui te les dois. Florilâme lui seul t'a mis où tu te vois. À peine il te connut qu'il te tira de peine. De soldat vagabond il te fit capitaine. Et le rare bonheur qui suivit cet emploi joignit à ses faveurs les faveurs de son roi. Quelle forte amitié
n'a-t-il point fait paraître, à cultiver depuis ce qu'il avait fait naître? Par ses soins redoublés, n'es-tu pas aujourd'hui un peu moindre de rein, mais plus puissant que lui? Il a gagné par là l'esprit le plus farouche, et pour remerciement tu vas souiller sa couche. Dans ta brutalité trouve quelque raison, et contre ses faveurs défends ta trahison. Il t'a comblé de bien, tu lui voles son âme. Il t'a fait grand seigneur, et tu le rends infâme. Ingrat, c'est donc ainsi que tu rends les bienfaits, et ta reconnaissance a produit ses effets. Mon âme, car encore ce beau nom de demeure, et te demeurera jusqu'à temps que je meure. Crois-tu qu'aucun respect du grand trépas puisse obtenir ce moi ce que tu n'obtiens pas? Dis que je suis ingrat, appelle-moi pageur, mais à nos feux sacrés ne fais plus ton tongeur. Ils conservent encore la première vigueur. Je t'aime, et si la mort qui m'a pris le cœur avait peu s'étouffer au point de sa naissance, celui que je te porte cette puissance. Mais en vain contre lui l'entache à résister, toi-même à éprouver qu'on ne le peut dompter. Ce Dieu que tu forças d'abandonner ton père était bien pour suivre ma misère. Ce Dieu même, à présent, malgré moi, m'a réduit à te faire en arsine des plaisirs d'une nuit. À mes sons déréglés souffre cette licence. Une pareille amour meurt dans la jouissance. Celle dont la vertu n'est point le fondement, c'est détruite son roi même et passe en un moment. Mais celle qui nous joint, c'est une amour solide, où l'honneur a son lustre, où la vertu préside. Dont les femmes liens durent jusqu'à trépas, et dont la jouissance a de nouveaux appâts. Mon âme, d'Archif, pardonne à la surprise que ce tyran des cœurs a fait à ma franchise, souffrant une folle ardeur qui ne vivra qu'un jour, et n'affaiblit en rien en conjugal amour. Et là que j'aide bien m'abuser moi-même, je vois qu'on m'a trahi, et je crois que l'on m'aime. Je me laisse charmer à ce discours flatteur, et j'excuse un forfait dont j'adore l'auteur. Pardonne, cher époux, au peu de retenue, où d'un premier transport la chaleur est venue. C'est dans ces accidents manqués d'affection que de les voir sans trouble et sans émotion. Puisque mon teint se fane et ma beauté se passe, il est bien juste aussi que ton amour se lasse. Et même je croirais que ce feu passager, en l'amour conjugal ne pourra rien changer. Songe un peu toutefois à qui ce feu s'adresse. En quel péril te jette une telle maîtresse? Dissimule, déguise et sois amant discret. Les grands honneurs à mort n'ont jamais de secret. Ce grand train qu'à leur grandeur propre attache n'est qu'un grand corps tout Dieu à qui rien ne se cache, et dont il n'est pas un qui ne fit son effort à se mettre en faveur par un mauvais rapport. Tôt ou tard, Florilâme apprendra tes pratiques, ou de sa défiance, ou de ses domestiques. Et lors, à ce penser, je frissonne d'horreur. À quelle extrémité n'ira point de sa fureur, puisque c'est passe-temps ton humeur te convie. Cours après tes plaisirs, mais assure ta vie. Sans aucun sentiment, je te verrai changer, pourvu que tu le moi, tu changes sans danger. Encore une fois, donc tu veux que je te dise qu'après de mon amour je méprise ma vie. Mon âme est trop atteinte et mon corps trop blessé pour craindre les périls dont je suis menacé. Ma passion m'aveugle et pour cette conquête, quoi hasarder trop peu de hasarder ma tête. C'est un feu que le tempéra seul modérer. C'est un torrent qui passe et ne saurait durer. Eh bien, qu'au trépas, puisqu'il a tant de charme,
et néglige ta vie aussi bien que mes larmes? Penses-tu que ce prince, après un tel forfait, par ta punition se tient satisfait? Qui sera mon appui lorsque ta mort infâme à sa juste vengeance exposera ta femme? Et que sert la moitié d'un perfide étranger? Une seconde fois il croira se venger? Non, je n'attendrai pas que ta perte certaine attire encore sur moi les restes de ta peine, et que de mon horreur gardée si chèrement, il fasse un sacrifice à son ressentiment. Je préviendrai la honte où ton malheur me livre, et saurai bien mourir si tu ne veux pas vivre. Ce corps dont mon amour t'a fait le possesseur ne craindra plus bientôt l'effort d'un ravisseur. J'ai vécu pour t'aimer, mais non pour l'infamie de servir au mari de ton illustre ami. Adieu, je vais du moins, en mourant devant toi, diminuer ton crime et dégager ta foi. Ne meurs pas, chère épouse, et dans ton second change, vois l'effet merveilleux où ta vertu me range. M'aimer malgré mon crime, et vouloir par ta mort, éviter le hasard de quelque indigné effort. Je ne sais qui je dois admirer davantage, ou de ce grand amour, ou de ce grand courage. Tous les deux m'ont vaincu, je reviens sur tes lois, et la brutale ardeur va rendre les abois. Son effet, elle expire, et mon âme plus saine vient de rompre les nœuds de sa honteuse chaîne. Mon cœur, quand il fut pris, s'était mal défendu, perdant le souvenir. Je l'ai déjà perdu. Que les plus beaux objets qui soient dessus la terre conspiraient désormais à lui faire la guerre. Ce cœur, inexpugnable aux assauts de leurs yeux, n'aura plus que les tiens pour maître et pour Dieu, que leurs attraits unis. La princesse s'avance, madame. Cachez-vous et nous faites silence. Écoute-nous, mon âme, et pour notre entretien, juste si son objet m'est plus cher que le tien. Débarrassé enfin d'une importune suite, je remets à l'amour le soin de ma conduite, et pour trouver l'auteur de ma félicité, je prends un guide aveugle en cette obscurité. Mais que son épaisseur me dérobe la vue, le moyen de le voir ou d'en être aperçu. Voici la grande allée, il devrait être ici, et j'entrevois quelqu'un. Est-ce toi, mon souci? Madame, ôtez ce mot dans la fin de ce jeu, et que votre vertu dans l'MD s'avoue. C'est ainsi déguisé, ne dissimulez plus l'horreur que vous avez de mes feux dissolus. Vous avez voulu voir jusqu'à quelle insolence d'une amour déréglée irait la violence. Vous l'avez-vous, madame, et c'est pour la punir que vos ressentiments vous font ici venir. Faites sortir vos gens destinés à ma perte. N'épargnez point ma tête, elle vous est offerte. Je veux bien par ma mort apaiser vos beaux yeux, et ce n'est pas l'espoir que m'amène en ces lieux. Donc, au lieu d'un amour rempli d'impatience, je ne rencontre en toi que de la défiance. As-tu l'esprit troublé de quelque illusion? Est-ce ainsi qu'un guerrier tremble à l'occasion? Je suis seul, et toi seul. D'où te vient cet ombrage? Te faut-il de ma flamme un plus grand témoignage? Crois que je suis sans feinte à toi jusqu'à la mort. Je me garderai bien de vous faire cette heure une grande princesse à la vertu plus chère. Si tu m'aimes, mon cœur, quitte cette chimère. Ce n'en est point, madame, et je crois voir en vous plus de fidélité pour un si digne époux. Je la quitte pour toi, mais Dieu, que je m'abuse, de ne pas voir encore comme ingrat me refuse. Son cœur n'est plus qu'un glace, et mon aveugle ardeur impute à défiance un excès de froideur. Va, traître, va, parjure, après m'avoir séduite,
Ce sont là des discours d'une mauvaise suite. Alors que je me rends, de quoi me parles-tu? Et qui t'amène ici me prêcher la vertu? Mon respect, mon devoir et ma reconnaissance dessus mes passions ont eu cette puissance. Je vous aime, madame, et mon fidèle amour, depuis qu'on l'a vu naître, accru de jour en jour. Mais que ne dois-je point au prince Florilam, c'est lui dont le respect triomphe de ma flamme, après que Sauveur m'a fait ce que je suis. Tu t'en veux souvenir pour me combler d'ennui? Quoi? Son respect peut plus que l'ardeur qui te brûle? L'incomparable ami, mais l'amant ridicule, d'adorer une femme et s'en voir si chérie, et craindre au rendez-vous d'offenser un mari. Traître, il n'en est plus temps. Quand tu me fis paraître cet excessif amour qui commençait à naître, et que le doux appât d'un discours subordonneur, avec un faux mérite, attaqua mon honneur. C'est l'heure qu'il te fallait à ta flamme infidèle opposer le respect d'une amitié si belle, et tu ne devais pas attendre à l'écouter, comme mon esprit charme ne le pourrait goûter. Tes raisons vers tous deux sont de faibles défenses. Tu l'offensais alors, aujourd'hui tu m'offenses. Tu m'aimais plus de lui, tu l'aimes plus que moi. Crois-tu donc à mon cœur donner ainsi la loi? Que ma flamme à ton gré s'éteigne ou s'entretient, et que ma passion suive toujours la tienne? Non, non, usons si mal de ce qui t'est permis. Loin d'en éviter un, tu fallait deux amis. Je sais trop les moyens d'une vengeance aisée. Phèdre contre Hippolyte aveugle bien Thésée. Et ma plante amènera plus de sévérité avec moins d'injustice et plus de vérité. Je sais bien que j'ai tort et qu'après mon audace, je vous fais un discours de fort mauvaise grâce. Qu'il cède mal à ma bouche et que ce grand respect agite un peu bien tard pour n'être point suspect. Mais pour souffrir plutôt la raison dans mon âme, vous aviez trop d'appât et mon corps trop de flamme. Elle ne triomphe qu'après un long combat. Tu crois donc triompher lorsque ton cœur s'abat? Si tu nommes victoire un manque de courage, appelle encore service un si cruel outrage, et puisque me trahir, c'est suivre la raison, dis-moi que tu me sers par cette trahison. Madame, est-ce que vous rentrez en si mauvais service de sauver votre honneur d'un mortel précipice, cet honneur qu'une dame a plus cher que les yeux? Cesse de m'étourdir de ces noms odieux. N'as-tu jamais appris que ces vaines chimères qui naissent au cerveau des maris et des mères, ces vieux contes d'honneur n'ont point d'impression qui puisse arrêter les fortes passions? Perfide, est-ce de moi que tu le dois apprendre? Dieu, jusqu'où l'amour ne me fait point descendre. Je lui tiens des discours qu'il me devrait tenir, et toute mon ardeur ne peut rien obtenir. Par l'effort que je fais à mon amour extrême, madame, il faut apprendre à vous vaincre vous-même, à faire violence à vos plus chers désirs et préférer l'honneur à dangereux plaisirs, dont au moindre soupçon, au moindre vent contraire, la honte et les malheurs sont la suite ordinaire. De tous ces accidents, rien ne peut m'alarmer. Je consens de périr à force de t'aimer. Bien que notre commence aux yeux de tout se cache, qu'il vienne en évidence et qu'on Marie le sache, que le demeure en but à ses ressentiments, que sa fumeur me livre à de nouveaux tourments. J'en souffrirai plutôt l'infamie éternelle que de me repentir d'une flamme si belle. Donnons, ils chantent ensemble. Oh Dieu, qu'ai-je entendu? Madame, sauvons-nous! Et là, il est perdu! Madame, je suis mort, et votre amour fatal, par un indigne coup aux enfers me dévale. Je meurs, mais je me trouve heureuse en mon trépas, que du moins en mourant, je vais suivre tes pas. Florilam est absent, mais durant son absence, c'est là, comme les siens punissent que l'offense. C'est lui qui, par nos mains, vous envoie dodu,
le juste châtiment de vos lubriques feux. Réponds-moi, cher époux, au moins une parole. C'est un fait, il expire, et son âme s'envole. Bourreau, vous ne l'avez massacré qu'à demi. Il vit encore en moi, saoulé son ennemi. Achevez, assassin, de m'arracher la vie. Sa haine, sans ma mort, n'est pas bien assouvie. Ainsi, de notre espoir, la fortune se jure. Tu s'élèves ou s'abaisse au prône de sa rue. Et son ordre inégal qui régit l'univers, au milieu de bonheur, à ses plus grands revers. Cette réflexion malpropre pour un père consolerait peut-être une douleur légère. Mais après avoir vu mon fils assassiné, mes plaisirs foudroyés, mon espoir ruiné, j'aurais d'un si grand coup l'âme bien peu blessée. Si de pareils discours montraient dans la pensée. Et là, dans sa misère, il ne pouvait périr, et son bonheur fatal lui seul l'a fait mourir. N'attendez pas de moi des plaintes davantage. La douleur qui se plaint cherche qu'on la soulage. La mienne court après son déplorable sort. Adieu, je vais mourir, puisque mon fils est mort. D'un juste désespoir, l'effort est légitime, et de le détourner, je croirais faire un crime. Oui, suivez ce cher fils, on entendra demain, mais épargnez de moi ce qui est à votre main. Laissez faire au douleur qui ronge vos entrailles, et pour le redoubler, voyez son funérail. Que vois-je? Chez les morts comptant de l'argent? Voyez si pas un d'eux s'y montre négligent. Je vois Clindor, Rosine. Ah, Dieu! Quelle surprise! Je vois leur assassin. Je vois sa femme, Élise. Quel charme en moment étouffe leur discours pour assembler ainsi les vivants et les morts. Ainsi, tu les acteurs d'une troupe comique, le poème récité par tes gens leur pratique. L'un tué et l'autre meurt, l'autre vous fait pitié, mais la scène préside à leur intimité. Leurs vers font leur combat, leur mort suit leurs paroles, et sans prendre intérêt en pas un de leurs rôles. Le traître et le trahi, le mort et le vivant, se trouvent à la fin la mise comme devant. Votre fils et son train ont bien su, par leur fuite, d'une père et d'un prévôt éviter la poursuite. Mais tombant dans les mains de la nécessité, ils ont pris le théâtre en cette extrémité. Mon fils comédien? D'un art si difficile, tous les quatre au besoin ont fait leurs asiles. Et depuis sa prison, ce que vous avez vu, son adultère à mort, son trépas imprévu, n'est que la triste fin d'une pièce tragique qu'il expose aujourd'hui sur la scène publique, par où ses compagnons et lui, dans leur métier, ravissant dans Paris un peuple tout entier. Je gagne leur en demeure et ce grand équipage dont je vous ai fait voir le superbe étalage. Et bien à votre fils, mais non pour son pareil, qu'alors que sur la scène il se fait admirer. J'ai pris sa mort pour vrai, et ce n'était que feinte, mais je trouve partout même sujet de plainte. Est-ce là cette gloire et ce haut rang d'honneur où le devait monter l'excès de son bonheur? Cessez de vous en plaindre, à présent le théâtre est un poids si haut qu'un chacun l'idolâtre. Est-ce que votre temps voyait avec mépris? Et aujourd'hui, la mort de tous les bons esprits, le 31 de Paris, le souhait des Provences, le divertissement le plus doux de nos proches, les délices du peuple et le plaisir des grands. Parmi le passe-temps, il tient les premiers rangs. Et ceux dont nous voyons la sagesse profonde, par ses illustres soins conserver tout le monde, trouve dans les douceurs d'un spectacle si beau, de quoi se délasser d'un si pesant fardeau. Même notre grand roi se foutre de la guerre, dont le nom se fait craindre au-dessous de la terre,
Le fronçon de laurier daigne bien quelquefois prêter l'œil et l'oreille au théâtre François. C'est là que la baronesse étale ses merveilles. Le plus rare esprit lui consacre leur vie. Et tout ce qu'Apollon voit d'un meilleur regard, de leurs doctes travaux lui donne quelque part. S'il faut par la richesse estimer les personnes, le théâtre est un fief dont les rangs sont bons. Et votre fils rencontre un métier si doux, plus de bien et d'honneur qu'il ne trouvait chez vous. Défaites-vous enfin de cette erreur commune et ne vous plaignez plus de sa bonne fortune. Je n'ose plus m'en plaindre. On voit trop de combien le métier qu'il a pris est meilleur que le mien. Il est vrai que d'abord mon âme s'est émuée. J'écris la comédie au point où je l'ai vue. J'en ignorais l'éclat, l'utilité, l'appât, et la blâmais ainsi, ne la connaissant pas. Mais depuis vos discours, mon cœur plein de l'allégresse a banni cette erreur avec que sa tristesse. Clidor a trop bien fait. N'en croyez que vos yeux. Demain, pour ce sujet, j'abandonne ces lieux. Je vole vers Paris. Cependant, grand Alcandre, quelle grâce ici ne vous dois-je point rendre. Servir les gens d'honneur est mon plus grand désir. J'ai pris mon récompense en vous faisant plaisir. Adieu, je suis content, puisque je vous vois l'être. Un si rare bienfait ne se peut reconnaître, mais, grand mage, du moins croyez qu'à l'avenir, mon âme en gardera l'éternel souvenir. Enfin!